Mae Matt Blue yn hyfforddwr yng Nglwb Triathlon Gaerfyrddin. Gyda chefndir chwaraeon elitaidd, mae'n deall beth y mae angen i gyflawni'r llwyddiant gorau posibl, a thrwy ei gynllunio a'i ddull hyfforddi cefnogol, mae'n annog athletwyr i wthio ei ffiniau i gyflawni eu heriau personol yn ystod ymarfer a digwyddiadau. Mae Matt wedi llwyddo i gynyddu cyfranogiad y clwb mewn rhasys ledled Cymru, gyda thros 10 o athletwyr yn cyrraedd y podiwm yn ystod y tymor. Shelley, head coach at Carmarthenshire School of Gymnastics within the tumbling discipline, oversees the development squad. Gymnasts under Shelley's guidance consistently achieve high standards at national and international events, with 20 in the Welsh South Area Development Tumbling Squad, 10 in the National Development Squad, and 6 in the Welsh Home Nations Tumbling Squad. In addition, Shelley also mentors clubs across South Wales, developing their coaching skills and guiding them through coaching awards. All this alongside working towards her own level 5 in coaching and revalidating her judging qualifications. Mae Euros yn ysbrydoli'r genedlaeth nesaf o hyfforddwyr, chwaraewyr a chyfoedion, gyda sylw trylwyr i fanylion, profiad a gwir feistrolaeth. Nid oes ganddo ego, ond mae ganddo lawer o arbenigedd, wedi symud o fod yn chwaraewr proffesiynol i fod yn hyfforddwr arbenigol dros y blynyddoedd. Yn ystod y 5 mlynedd diwethaf, mae Euros wedi helpu clwb rygbi Llanymddyfri i ddringo i'r trydydd safle o fewn uwch gynghrair Cymru. Ond eleni, aeth y tîm ymlaen a chipio teitl uwch gynghrair Indigo Cymru sydd yn gamp anhygoel.